slime muy fácil y muy divertido. Y quiero aclarar que este slime es liquidito, así que pues, no importa. Sí. Los materiales serán champú. Sí, champú. Pasta dental, yo aquí ya tengo preparado estos dos ingredientes. Falta aquí, acá, el baking soda. Así que y ven cómo se empiezan a hacer. Sí, y bueno, pues vamos a tocar. Ya está listo. Y pues espero que les haya gustado este video. Si les ha gustado, dame like y suscribiros a mi canal. Y no olviden perderse ningún video. Bye.